Аефир аҿы «Сабшала», сара Дениза Гергиаԥҳа, сколлегацәеи сареи шәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иактуалтәу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿы: Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз ҳабитуриентцәа ҭоуба руеит. Тамшь Village иадҳәалоу иҟам-иным еилкаахеит. 70 гектар ашәаԥыџьаԥ аԥхасҭа анаҭеит ауаҩы икаиршәыз цыблыхак. Қәаԥ ақыҭа анхацәа акаҭран мҩа рзықәырҵеит. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ирызкуп ҳҭыжьымҭа. Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз ҳабитуриентцәа арратә ҭоуба руеит. Уи иазку ацеремониа мҩаԥысит ҳтәылахьчара министр аҟны. Аҿар еиуеиԥшым азанааҭқәа алырхит, ахәышәтәра иадҳәалоу инаркны азиндырра аҟынӡа. Аусмҩаԥгатә иалахәын иҭалаз рҭаацәа. Анҵамҭа шәыдаагалоит ашәахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Народ и Отечество. Тамшь Village усура ҳәа ақырҭцәа ааганы иаладыргоит ҳәа ирыладырҵәаз аинформациа уҳәан-сҳәанхеит. Азҵаара ҭылҵаауан сколлега Нала Чхинџьериаԥҳа. Аҩгангьы дрыҿцәажәеит, асасааирҭа аусзуҩцәагьы, уи аҩыза аинформациа зышьҭызгьы. Шәахәаԥш актуалра злоу анҵамҭа. Насыԥ имоуп ауаҩы аԥсшьара агьама ибзианы еилызкаауа, амшын агәы ухыԥшыло, уаамҭа анухуго, жәала иузеиҭаҳәарым иунаҭо аԥхарра. Аӡҭарчгьы анасла, зынӡаск изамануп. Ари аҩыза аҭыԥ хазына Тамшь иҟоуп, Тамшь Village. Еиҳарак аԥсшьаҩцәа рзы аус ауеит. Аԥсуаагьы алшара рымоуп араҟа раамҭа рхыргарц. Рыԥсы ршьаҵәҟьарц аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥызҵо роуп Тамшь Village амаҵ азызуа ауаа. Ахьчаҩ инаиркны аилыргаҩ иҟынӡа зегьы рус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Аԥхынра аамҭазы ауп аҳаскьын иаҳагьы ирлас ианазҳауа. Уи аҩнқәа рыкәша-мыкәша иахымҵәарц азы хылаԥшра аиҭоит Ешсоу Шларба. Иаҳзеиҭашәҳәа, есышьыжь аусура арахь шәаауама, шәабантәи аауеи? Сара џьарантә зышьымҭан саауеит асааҭ 8 рзыҳәан. Асааҭ 8-нӡа рҳәоит, аха нас сара џьабаа хәыҷык ицәгьоуп рзыҳәан, хәыҷык зааҳан урышьҭоугьы ауп. Еицаауа ҳрацәаҩуп. Зны сара иаазгозым, дара сааргоз ҳәа зеиԥш ҳаицаауеит, ари ақыҭа ҳааӡеит, ақыҭа ус уажәы ҳабам. Ара сымацара сакәӡам, аҷкәынцәа аус руеит ирацәаҩны, ҳаибагылоуп, шьшьы ҳаҭынч. Аус ҳуеит, ари ҟауҵароуп, уҽушьроуп ҳәа аӡәгьы игәеиҳәаӡом, иуацәҳауагьы ус иҟаӡам, аколлектив даара ибзиоуп. Уаанӡа џьара акыр аус шәуазма? Уаанӡагьы ус сфасым, мчымшьагьы ус суц. Уажәыгьы жәуама? Ааи. Еилашәыгӡома иусурак? Уажәы еиласыгӡоит макьаназ. Нас иаҟало ҳбап. Аусура шәаналагалак ахәылбыҽха нас, шәызгода аҩныҟа? Аа, ҳмашьынақәа ауп, дара ҳаныргогьы ауп, ҳанзымцо. Иаҳҭаххар, ҳаиқәымшәар, ҳмашьынак ахьыр даҳрымго аҷкәынцәа, аиҵахара захьӡу аҟаӡам араҟа. Абраҟа иҳәатәуп аԥсшьарҭатә ҩнаҿы аус зуа ауаа реиҳарак аҭыԥантәи анхаҩцәа шракәу. Милаҭла аԥсуаа иаҳа ирацәаҩуп. Процентла ҳахәаԥшуазар, 100%-к аҟынтәи 10%-к Урыстәылауаа роуп. Зынӡа 115-ҩык ауааԥсыра ҭыԥла еиқәыршәоуп. Тамшь Village аҟны аусуразы еиҳарак Џьгьарда, Кәтол, Тҟәарчал, Тамшь, Очамчыреи рҟынтәи иаауеит. Џьгьарда ақыҭантәи аусура саауан, абар хышықәса ҵуеит абра аус зуеижьҭеи. Абар шьҭа шықәсык аҟара ҵуеит Аҟәа сижьҭеи, уажәы Аҟәантәи саауеит ақалақь аҟынтәи. Ҳаграфик мышкы уахыки-ҽнаки аус аауеит, хымш ҳхы ақәиҭуп. Аус зуеит аспециалист хьчаҩы ҳәа нас аԥсышәала иҳәозар. Шәулафахәы атәы ҳҳәозар? Ҳаулафахәы иҳауагь заҳамҳәо 24 000 мааҭ ҳауеит, нас, хымш ухы ақәиҭны мышкы аус уны, сара аҩыза улафахәы Аԥсны хәыҷык аԥшаара уадаҩызар ҟалап. Уаанӡа амобилтә еимадара А-Мобаил аҿы аус зуан, иахьагьы, иахьа уажәраанӡагьы аус зуеит, аҩыџьарагьы еилазыгӡоит. Сара ара сҭаацәа рҿы Ҷлоу ақыҭа сауп, Ҷлоунтәи абра саауеит аусура. Хымш аус зуеит, мышкы аҩны сауп, сыԥсы сшьоит, асааҭ 12 рысықәгылоит аусура, асааҭ 12-нӡа уахынла. Ахәылбыҽха нас аҩныҟа бызгои? Аҩныҟа ара амашьына рымоуп дара, абра аус зуа, уахынла ицо, рыҩны инаганы, иныжьны убыс дцоит иаргьы аҩныҟа. Иаҳзеиҭаҳәа, иабантәи ибаҳаи абра аусурҭа ҭыԥ ыҟоуп ҳәа? Ара ҵыԥх саҳәшьа Луна лыхьӡуп аус луан, саҳәшьа иҭахгьы афатә ҟаҵарҭаҿы аус луеит. исарҳәеит, абас аусура ыҟоуп, бҭахызар рҳәан, сынтәоуп саналага, даара исгәаԥхеит. Ҩымш аус зуеит, ҩымш аҩны сыҟоуп, арахь санаауа, Очамчыра, ақалақь Очамчыра аҟынтәи саауеит, арахь сааргоит. Ахәылбыҽха асааҭ 8-нӡа аус ҳуеит, асмена ҳалган, аҩныҟа ҳцоит. Ҭыԥс иааныбкылои? Администратор. Аҵара саналга, арахь сааит аусура, ара саанхеит. Ишԥабаҳаи ара аусурҭа ҭыԥ ыҟоуп ҳәа? Ианаадырты аамҭалаз, аҵара салгеит, исаҳаит, сааит, анкета хасырҭәааит, нас салагеит аус. Иаразнак брыдыркылама? Аиеи, иаразнак срыдыркылеит. Аԥсшьарҭатә ҩны акәша-мыкәша ааигәа ицәырҵит цәажәарак абри аҭыԥаны ақырҭцәа ааганы аус рдыруашәа. Уи азҵаара аганахьала Тамшьаа рыхьӡала ахҳәаа ҟаиҵеит ақыҭа ахада Вадик Занҭариа. Изҳәогьы атәымаа ракәӡам, ҳа ҳтәылоуп. Ҭелага днеип, абыржә ааигәа интервиу ҟалҵон, дықәгылан дцәажәон. Ара адын ԥсшьаҭа рымаӡам, ақырҭуа ааганы рыԥсы дыршьоит, аус зуагьы ақырҭуоуп, ари информациа иашаӡамкәан ауаа ироуҳәоит, ауаа иаша џьыршьоит, абри аҩыза аҳәарақәа иашаӡам. Ҭела ҳа ҳҭбоуп, пату бықәаҳҵоит, беибашьуп, аха ара агыруа зхылазгьы ус иудом. Аоппозициа ахаҭарнакцәа рықәгыларақәа руак аан аԥҳәыс Циала Гыдлиаԥҳа дықәгыланы илҳәеит иҳаӷоу амилаҭ ааганы ҭыԥла еиқәдыршәозшәа. Уи аилкааразы ҳара ҳаҭааит асасааирҭа, уаҟа ари аинформациа шҵыҵӷәыдаз еилаҳкааит. Аинформациа ахьынтәаалгаз аилкааразы ҳаҽлымаҳдеит аԥҳәыс. Алло? Алло, Циала шәоуми изҳәо? Аиеи. Мшыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аантәи ҳашәзасуеит, акорреспондент Нала Чхьынџьериаԥҳа соуп изҳәо. Азҵаара ҳамоуп шәара шәахь, амала азҵаара сҭиаанӡа ишәасҳәар сҭахуп, нас акамера аус шауа шәыбжьы шаныло. Абри шәықәгыларақәа руак аҟны ишәҳәеит, аԥсшьарҭатә ҩны Тамыш Вилледж аҟны ақырҭцәа ааганы аус рдыруеит ҳәа. Убри аинформациа шәара иабантәи ишәаҳаи, насгьы шәара шәхаҭа блала ижәбама убри? Я имею право вообще не отвечать на ваши вопросы? Начнём с этого. Хымԥада. Ну вот и всё. Ари азҵаара аилкааразы аҩ-ганк иҭаҳҵааит, Тамшь Вилледж ақырҭцәа аус руӡом. Очамчыра араион аҿы ирацәам ҳаамҭазы аус зуа аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара иазҳацыԥхьаӡа, усурҭа ҭыԥла еиқәыршәахо ауаагьы рхыԥхьаӡара иацлоит. Уқыҭа, мамзаргьы уқалақь уалҵны хара аусура ҳәа умцакәа алшара анумоу, уи акыр иаԥсоуп. Асасааирҭа аадыртижьҭеи аԥсшьаҩцәа агым, раамҭа ахьырхырго адгьыл ҵакыра 7 гектарк инаӡоит. 150 аҩнхәыҷқәа гылоуп, ҩнык ҩ-номерк рыла ишьақәгылоуп, урҭ рыхқәа 1000 мааҭ аҟынтәи иалагоит. На данный момент на территории отдыхает 350 человек. Это меньше, чем в прошлом году, к сожалению. В прошлом году было 600 человек в этот период на территории. Но, тем не менее, гости едут, динамика положительная, и мы предполагаем, что сезон будет продлён за сентябрь, это точно. В основном здесь работают с Очамчирского района. Мы им организовываем вечерний трансфер, развозим по домам, потому что графики работы разные. Есть кто-то начинает с 12 дня и до 12 ночи, потому что ресторан работает до 12 ночи. Кто-то с 5 утра готовит шведскую линию. Графики работы разные. Ашара адәы ианаақәло нахыс амшын уҭал, анаҩс гьамала акрыф, крыжә, уи нахыс еиҭа уԥсы шьа, ахәылбыҽха аныҟәарақәа рахь уеиха, еиҭа ухынҳәны ацҭарчы уҭал. Уаҳа анысҭахым аԥсшьара, абас ауп ишазгәарҭо аамҭа аихшара атәы ибзианы издыруа аԥсшьаҩцәа. Меня зовут Аня, мы из города Чебоксары, Чувашская Республика. Это мои дети Мирослава и Лев. Мы тут отдыхаем, на самом деле, уже третий год подряд. Чистое море, вкусная еда, великолепный хачапур и бассейн. И бассейн, и кавказское гостеприимство, конечно, во всей красе. Душа отдыхает, мы поэтому сюда возвращаемся. До этого мы очень часто с родителями уезжали по Краснодарскому краю, ну, Турции, не надо так. Мама, это что? Турция, Египет, конечно, всё это было, везде отдыхали. Но возвращаться хочется там, где душе спокойно. Вот сюда третий год уже ездим. А уже сколько дней вы отдыхаете? Я сбилась со счёту, потому что мы приехали на 3 недели. Ну вот недельки две, наверное, мы уже здесь. Что скажете, дети, нравится вам здесь отдыхать? Да. Вкусно вас кормят? Да. А где ты купаться больше любишь, в бассейне или на море? И везде. А тебе? В бассейне. В бассейне, да? Приезжайте к нам в Тамыш Village. Нала Чхьингьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәааигәа Гагра Холодная речка икадыршәыз цыблыхак 70 гектар ашәаԥыџьаԥ аԥхасҭа ду анаҭеит. Апансионат «Солнечный» амца иамҽханакырц ахәыц агхеит. Уи имоу асасааирҭа рзы адгьыл хыртырц иҟаҵоу усуп ҳәа шьаҭа змам ацәажәарақәагьы цо иалагеит. Азҵаара ҭылҵааит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Есышықәса адгьыл аҿы шә-миллионк гектар абнақәа былуеит. Амцабзаҿ иԥсуеит аҵиаақәеи аԥсаатәқәеи аԥстәқәеи. Ааигәа-сигәа иҟоу анхарҭақәа рҿы инхо ауаа абна амцабз алҩа иаргәаҟуеит. Зны-зынла абна амцабзқәа ааигәа иҟоу ақыҭақәа амҽханакуеит, ауааԥсыра нхарҭада иаанхоит. Лассы-лассы абна амца ацразҵо ауаа роуп. Џьоук аҭаҭын иаханы ацыблыха каршәны ицоит. Ашьацҩы амца ацралоит, уи иалсны аҵлақәа рҟынӡа инаӡоит. Аԥхынтәи апансионат «Солнечный» анапхгаҩы Римма Арӡынԥҳа лажәақәа рыла, ауаҩы иоуп изхароу нанҳәак азы иҟалаз амцакра. Уи иахҟьаны Гагра ақалақь Холодная речка аҭыԥ аҿы ареспубликатә мҩа иаваршәны 70 гектар рҟынӡа ашәаԥыџьаԥ амца ацралеит. Амца ԥшьшьала иацрало иалагеит, аӡәгьы изгәамҭаӡеит. Ссчарҭа аҩны ааигәара ианнеи, ҳусуцәа ианырба, иаразнакы рыԥсра иалагеит. Нас ари ҟазҵаз аилкаара даараӡа ицәгьоуп, избанзар, амашьынақәа излажәбо ала, ҽнак миллионк рҟынӡа ииасуазар ҟалап. Рызегьы акакала икарыжьуазар, ари, нас, аусуцәа зқьҩык ургыларгьы, ахьчара даара иуадаҩуп. Абра ҳаиасуазаргьы ижәбоит заҟа сигарет кажьу, заҟа банка кажьу, заҟа баҭәылка кажьу. Ари, нас, асас иааиуа зегьы иҟаиҵозар, иаҳҳәароуп иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу. Асоциалтә ҳақәа рҿы амцабз зыхҟьаз ҳәа еиуеиԥшым аинформациа ыҟан. Ирыҩуан цасҳәа аӡәихатә интересқәа рзы амца ацреиҵеит ҳәа. Аха абылра ахьыҟалаз аҵакыра апансионат ауп изҵазкуа. Аусзуҩцәа роуп раԥхьа амца арцәара иалагаз. Убри аҟнытә, иҟалаз шыҟалаз здыруа Римма Арӡынԥҳа ари ирыладырҵәаз аинформациа ҵаҵӷәыдоуп ҳәа лҳәоит. Амца џьоукы иацрарҵеит, абра анхарҭа ылырххьеит, абра адачақәа дыргылоит ҳәа. Абас иҟам-ианым, Facebook аума ианырҵон. Иҟалаӡом абас ауаҩы иԥсы инизеилымкаауа иҟаз, ианыз, ишыҟалаз, избан убас изаҳаио? Избан? Сара абра аус зуеижьҭеи 66 шықәса инаркны абра аус зуеит. Абри зегьы апансионат ара асҟак ыҟаӡамызт. Мчыла, ҷыгә-ҷыгәла, напхыцла иаҳҟаҳҵеит. Иахьа ҳпансионат, анцәа изиҳәарала, 700-ҩык инаркны аԥсшьара иҳадҳкыло убас ҳҽеибаҳаркит. Ари изыбзоуроу сколлектив ауп. Аҷкәынцәа уахгьы-ҽынгьы горничный ларкны зегьы абри дырԥсуан. Избанзар, ирҭахуп аусура, ирҭахуп иҟаҳҵаз ахьчара, аха ҳамацара иаҳзыҟаҵаӡом, ҳҽеибаҳмыркыр. Амцакра аныҟалаз аҽны амцарцәаҩцәа иаразнак аҭыԥ ахь иааит. Арцәара мариамызт, амцабз апансионат иазааигәахеит, аха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа русура еиҿкаа иабзоураны амца арцәара иахьӡеит. Исҳәарц сҭахуп Гагратәи араион аиҳабыра, Гагратәи араион, нас, Пицундоума, Гагроума, Цандрыԥшьоума, абарҭ аусуцәа абри иазкыз рымчала даара аус ду шыҟарҵаз. Иҭабуп ҳәа хәыҷгьы дугьы ирасҳәоит, аҷкәынцәа уахгьы-ҽынгьы рҽырымԥсахуа убас аӡәаӡәала аус шыруаз сара уамашәа избеит, абас Аԥсынтәыла аҷкәынцәа аӷьеҩҳәа ихҳамоу, акы иацәшәомызт, дара ракәымзар ҳазегь ҳаилеиқәабла ҳцон, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп рызегьы. Ари аҭыԥ аҿы иҟалаз амцабз иахҟьаны аҵлақәа рдацқәа акыр иԥсыҽхеит. Нанҳәа мза алагамҭазы араҟа ҩ-ҵлак каҳаит. Уи ашьҭахь амҩаду аҿы амашьынақәа рныҟәара аанкылан. Амашәыр ҟамларц азы Римма Арӡынԥҳа ауааԥсыра аҭакԥхықәра аадырԥшырц аҳәара ҟалҵоит. Убарҭ аҵлақәа даараӡа иахьа ишәарҭоуп, даараӡа ишәарҭоуп. Ушьҭа иқәгаразароуп, избанзар, икаҳауеит, амашьынақәа ииасуеит, ауадаҩ рацәаӡаны иҟалоит. Ари ажәлар аекологцәа ирдыруеит, изахәҭоу ирдыруеит. Ҳаргьы цхыраара шәаҳҭоит, иқәҳгап арҭ аҵлақәа, избанзар, иҵегь амашәырқәа ҟалар ҟалоит, избанзар, ари аҵлақәа рышьаҭақәа былхьеит, аарлаҳа игылоуп, ирласны икаҳауеит, уажәы ақәа леиуеит, аддаҳәа акаҳара иалагоит. Абна аԥсабараҿ акрызҵазкуа хәҭоуп, уи зыԥсы ҭоу аорганизмқәа иреиуоуп, аҳауа рыцқьоит. Уи адагьы абна акрызҵазкуа ааглыхратә маҭәахәуп, уи ада ҳаԥсҭазаареи ҳусқәеи ҳхаҿаагара уадаҩуп. Ус анакәха, ҳмилаҭтә мазара ҳахылаԥшып. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, ҷыдала «Сабшалазы». Пицунда иаатит Жәларбжьаратәи аԥхынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Уи иазырхоуп арҵаҩцәа рԥышәа аимдара, рпрофессионалтә ҩаӡара аизырҳара. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны аҵара министрреи Урыстәылатәи рколлегацәеи еидгыланы. Раԥхьаӡа ианалагоз ҩышықәса раԥхьа Урыстәыла мацара акәын иахьымҩаԥыргоз. Аҵара министр Инал Габлиа иааԥхьарала ашкол ҳреспубликаҿгьы еиҿыркаауа иалагеит. Сынтәа иара мҩаԥысуеит Пицунда литфонд. Ахырхарҭақәа еиуеиԥшым, аха аԥыжәара амоуп аԥсуа сектор. Уи иалахәуп 80 инареиҳаны Гагра раион апедагогцәа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит адиссертациақәа рыхьчара. Сослан Салаҟаиа аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Дмитри Счастни аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатхеит. Сослан Салаҟаиа адиссертациатә хеилак аҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны аҭоурых 19-тәи, 20-тәи ашәышықәса Аԥснытәи аҭҵаарадырраҿы ҳәа атемала. Дмитри Счастни иалихыз атема хыс ишьҭнахит ажәытә аԥсуаа рабџьар ихьшәоу антикатәи апериод аан, убасгьы ԥасатәи абжьаратәи ашәышықәсқәа раан ҳәа. Аҵарауаа рдиссертациатә усумҭақәа рыхьчара шымҩаԥысыз иазку анҵамҭа шәыдаагалоит ашәахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳреспублика ақыҭақәа рҟны ауааԥсыра рыҩнаҭақәа кармыжьырц амҩақәеи афымцалашареи рҭагылазаашьа, ӡыржәтәла реиқәыршәара ирыӡбо рацәоуп. Абри аганахьала аҭагылазаашьа бзиоуп Гәдоуҭа араион ақыҭақәа жәбак рҟны. Урҭ рхыԥхьаӡара иацлеит ҳкорреспондентцәа аус ахьыруаз ақыҭа Хәаԥ. Лыхни Дәрыԥшьи рҳәаақәа ахьеилало Абгарра аҳабла автомашьынамҩа аҭагылазаашьа даара ибааԥсын. Абрантәи Хәаԥынӡа узго амҩа 7 километрак ишеиҳамгьы, сааҭки бжаки инеиҳаны уахь анеиразы аамҭа аҭаххон. Мышқәак раԥхьа иара акаҭран ықәырҭәан. Уи иалнаршоит араион центр Гәдоуҭантә Хәаԥ ақыҭа хадара ахыбра ахьынӡаҟоу 15-20 минуҭ рыла анеира. Иазгәаҭатәуп Хәаԥаа рыдагьы ари амҩа рхы ишадырхәо, насгьы ишеимнадоу хԥа-ԥшьба қыҭа. Ари амҩа даара акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит, избан акәзар, ҳазԥшижьҭеи акыр ҵуан, анхацәагьы убриаҟара ргәы иахәеит абри амҩа аҟаҵара ианалага. Даҽакала уи уҳәозар, ара хԥа-ԥшьба қыҭа еиднакылоит. Ара унылбаалакгьы Џьырхәа, улыбаару Џьырхәа, Ешырхәаҟа, Жәандрыԥшьҟа угоит, уаақәгьежьны арахь Џьырхәаҟа уҭалан, уагьы амҩа ҟаҵоуп, Устәы укылсуеит. Уажәы аԥахьа сааҭк еиҳаны амҩа ҳақәхон. Уажәы 15 минуҭ рыла Гәдоуҭа ҳлеиуеит. Ҳцозаргьы Жәандрыԥшьла иааԥҵәаны уцар ҟалоит. Аха са иахьынӡаздыруа ари аҳәынҭқарра даара ахәарҭа ду ҟанаҵеит. Инвестпрограммоума, аҳәынҭқарра абиуџьетоума, Аԥсны абиуџьетоума иҟарҵаз азы ажәларгьы иҭабуп ахырҳәаауеит. Ҳаиҿцәажәараҿы Ролан Занҭариа иазгәеиҭеит, иахьа егьырҭ ҳаԥсуа қыҭақәа ирымоу апроблема рџьынџьқәа аанзыжьуа араҟагьы ишыҟоу. Агәаанагара ыҟоуп, урҭ рыҩныҟа рырхынҳәразы ари амҩа цхыраагӡахап ҳәа. Ақыҭаҿы анхаҩы ииҭахуи? Амҩа, иӡы, илашара. Иахьа убарҭ рыла шьҭа ҳабзиоуп. Нас анхаҩы ари аныҟала, уажә иаҳҳәап, аҩнқәа, абра Хәаԥ ақыҭа иҭацәу рацәоуп. Абра сганаҿ хҩнык ҭацәуп, аҷкәынцәа ыҟоуп, аха ара иҟаӡам. Абри амҩа аныҟала, аӡы аныҟала, иудыруа шьоукгьы иргәаԥханы иааны, аҩнқәа рҿы ашәқәа аартны, алҩаҵә рышьҭоу иҟаларгьы ҟалоит. Хар ҳамаӡам, иҟоугьы 80% рҿынӡа ҳаҟоуп. Иҵегьы иҭәуа, иҵегьы дырҭәуа аҩнқәа, алҩаҵә ирышьҭоу ргәараҭақәа рҿы уабжьала шәаҳбеит рҳәан шәыҟаиҵааит, абриоуп иаҳҭаху. Иахьа ҭелла ҳзыҿцәажәоз амҩаргыларатә усбарҭа аиҳабы Гьаргь Мелаӡе ишҳаиҳәаз ала, мышқәак рышьҭахь аусурақәа хацыркхоит Гәдоуҭа ақалақьи Дәрыԥшь ақыҭеи еимаздо, Лыхны ақыҭа Ҳаԥшьыра аҳабла иалсуа 11 километр иҟоу амҩа акаҭран ақәҵараз. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан «Сабшала» иахьа. Сара уи амҩаԥгаҩ Дениза Гергиаԥҳа абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Даҽаџьара иҩшәымкын. Абзиараз.